Aberteifi nawr. A fi'n mynd I dathlu Gŵyl Cyhoeddi. Gŵyl Cyhoeddi yw seremoni agoriadol Eisteddfod ar gyfer 2020. Dyna'r tro cyntaf I mi gymryd rhan yn yr pared. Mae'n pared Gŵyl Cyhoeddi cyntaf Idris hefyd. Fi yn y pared yn ochr. Felly, mwynhau! I fi, mae'n diddorol iawn achos ti'n gallu gweld mae pobl yn gwisgo lan ar gyfer yr pared. Tybed, pam pobl gwisgo lan fel pererinion? Oes hanes pwysig gyda e? Ar ôl pared, ni'n mynd I edrych ar seremoni. Yn waith fel archdderwydd Cymru a bendithio blynyddoedd o wasanaeth i'n gwlad. Dyma yr archdderwydd newydd. Oedd I lywenydd byroni blynyddoedd dy lywodraeth. Oedd I ddwy froneg gwirionedd warchod y wasanaeth I Gymru ac i'r Eisteddfod. Fi'n gobeithio chi wedi mwynhau fy fideo. Diolch yn fawr.